Nisenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksoa. Da·alsalde Sukrobar sal ong·a, tarikde 7 April 2023 tarik ong·a. Ia attamni bako na·simangna anga mingbri ma·mang koborangko ra·baaha, unigimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Da·o joljol koborangko mingsa mingsa dake niangenha. Skanggipa koborara ong·a, ian KJPA dol Easter-ni somoio program-ko ong·atgipa ge·sa college-ni kosako aritan su ong·kaijaniko parakata. The Khasi Jaintia Presbyterian Assembly, KJPA me·ja Budbar salni bako ge·sa private college ba university-ni ian April-ni 7 tarikoni April-ni 9 tarikona, jean Christian-rangni Holy Week ong·achim, ba ua somoirango ga·akengachim, jehanode Good Friday aro Easter Sunday ga·akachim, uano uamangni program-ko ong·atenganina uamang jahok man·jok. Maidake uamangara ia Christian-rangni maniani somoio Meghalaya a·doko ge·sa private university ong·genchim ong·oba, sorkarini holiday-ko maidake respect ka·jaenga aro indake ia somoio maidake program-rangko ong·atna gita man·a inenba uamang duk ong·e agananiko dakaha aro indake ua university-ko matnange agananikoba dakangaha inenba koborango parakataha. Indake ong·engon uamang ia program-ko postpone ka·china gitaba didianiko dakataha inenba koborango parakataha. Da·o minggipin koborko niangskana. Me·chikma saksa an·tangni demechikgipa baksa nokoni gimaenga. North Garo Hills District-ni Kharkutta Police Station-ni ning·o donggipa Chotcholja songni bilsi 32 ong·gipa Selbina N Sangma an·tangni bilsi 7 ong·gipa demechik baksa nokoni kate gimaenga inenba nokdangni manderangara koborrangna parakataha. Iani bidingo uiataniko on·atengon ua me·chikara me·ja re·anggipa April-ni 2 tarikonin demechikko rimenba nokoni katangaha. Indake unonin uni koborrangko mamungkoba man·kujaenga inenba parakataha. Indake ong·engon uni mobile dongachim, una call ka·genchim ong·oba ian switch off inenba aganaijok inenba uni abigipa Tesalin N Sangmara parakataha. Indake uamangko sandichina gitaba police-rangna uiatanirangko on·atman·aha. Indake da·o dipet mamung koborkoba man·kujaenga inenba koborango parakatjolaha. Indake minggipin koborko niangskana. Assamo me·chikma saksako jinma kal·akana saksku manderangko police-rang rim·aha. Assam a·dokni Hajo town-o me·chikma saksako draenba jinma kal·akanina saksku manderangko rim·aha. Ia a·sel ong·ara me·ja Mongolbar salni bako ong·aha. Ua me·chikmako kam on·a inenba ropenba chopenba rimangachim, indake uko gari ning·ao draenba kal·akaha. Indake nokni manderang ua obosta ong·ani bidingo police station-china re·angenba complain ka·doangaha. Indake asol dosi dakgipa jeni bimingkon Aldap inenba minga uko rim·aha. Jean Baksa district-oni ong·a, uara taxi driver-sa ong·aiachim, indake uko Bristibar salni bako rim·aha inenba koborango parakataha. Unjamano un baksa jak donggipa jean ua me·chikko drae kal·akanio jak donggipa gipin sakchet manderangkoba police-rang rim·na gita man·aha inenba koborango parakataha. Me·chikara ian Dhemaji district-oni ong·a, Assam a·dokoni ong·a inenba parakataha. Minggipin koborko niangskana. Security-rangni mikkango saksa ULFA I cadre surrender ka·a. ULFA I-ni saksa cadre Joint Team Assam Rifle aro Tinsukia police-rangni mikkango an·tangko bame on·angaha. Ua uamangni dolni foundation day ong·na skang ian attamo an·tangko bame on·angahachim inenba koborango parakataha. Koborni gitade uako track ka·enba mainstream-ona re·bachina gita mol·molaniko dakbeaha, indake ua mainstream-ona re·bana inenba, jehanode ia Bobildoloni ong·kate katna inenba, Myanmar-oni camp-oni katenba ua an·tangko bame on·angaha. Uko Modon Osam ba Mintu Moran inenba minga. Ua surrender ka·enba uamangni camp-o maimai ong·achim ua gimikkon police-rangna agananirangko dakangaha. Uamangni camp-o cha·ani ringanirang namen komibea, bang·gijarangsan cha·na ringna gita man·aiachim aro uamangko uamangni superior-rang jehanode uamangko nirokgiparang dilgiparangara ULFA Bobildolnirangara ong·gija nanggija dake kal·akerangba roachim inenba ua aganangaha. Attamni koborangde iarangsan, na·simang sakantikon nisoanina mitelbea.